Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o ita alawas na pauluan. Bidot, apang magdeng. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At dalangin niya si ko ti cellphone ni Lala. Magawat ko. Agpatulong ak karag ti pulis. Tsak kaya't nagtalinan latan dito'y apalay. Anya ter aramidam iti cellphone ko, Jojo. Nakarin ka pa'y? Juan, ket jak ipalubos nga agipulong ka iti uray asino. Patayin na kalaangan. Ngam ti parigatin na kakastoy. Di ka ay ayaten. Ni Lovely ti pudno nga ay ayatek. Anya? Linukodak. Jak nagayatan ti panagkasarta. Imbaga yung adasakit mo. Ngam awan mo't gayam. Ulbud kayo nga agama. Sumardeng ka! Ha! Uray anya pa'y tibagbagam. Saan kan amakapanaw dito balay? Saan tan nga agsina iti uray ka anuman? Kukwa ka na ang Jojo. Ket awan sa bali nga agtagikwakan ka. No saan asyak laang. Pulos adyak impagarup adakas met gaya man ti sitwasyon ti gayam ko, Lovely. Kunak no naragsak itan iti sidong ni Lala. Gaputa kastamot ti kuna ti amana. Kastamot ti amok. Ngam nakigtutak, gapo iti imbaga ti anak ko nga impudno ni Rico. Di na kanon maitured akit kitaan ti kasasaad ita ni Jojo. Anyang ro ti plano mita? Uray kasjay ti inaramid ni Jojo kada kami nga agina. Kaya't kumot at tulungan. Kaasimot no awan mangispal kan kuana. Kasano nga ta? Anya ti rumbang nga ramidan tayo. Agtitinulong tayo amang panunot iti pamuspusan. No kasano tayo ang maisalakan ni Jojo kadakwada, pare Brandon. Nanang, kaasimat ni Papa. Tasigon ka ni Rico. Nakarakad ni Papa iti kamada. Kasla ayo panti amak iti kasjaya kasasaad na. No maminsan, pabasulak matlaang ni Jojo, gapo iti kasjay ang nagbanagan na. Maawatak tirik na yun, nanang. Nga masapul amaamuan tayo ti pudno ang makagapo, no apay nga aramidon da kankwa na ti kasjay. Nakakaasimat ni Papa, no agtalinaad iti kasjay a kasasaad na. Amangan numatay ti amak, nanang, Lola. Claire, anak, Di ka unay agpampanunot. Laglagi po nga umadanin ti panagturpos mo. Di mo reribukan ti panunot mo. Nanang, jak paikit din makapagpanunot iti husto. Gapo ka na gito'y ang mapaspasama. ala, agkalmakan apok. Tumulong ak amang panunot iti pamuspusan. Tapno maispal ti amam. Anya ti masapol mo, Brandon? Apay nga da ka dito'y balay? Lala, Oh, apay akasta ti panagkitam kanya? Adda ka di rugit iti rupa? Apay, Brandon. At naka di parikot iti negosyo. kwa, Don Cesar. Lala, pangasiw ko ma. Kaya't ko ang makita ni Jojo. Kaya't ko ang makita ti kasasahad na. Anya? Pasensya kan, Brandon. Ngam nagbati jay abroad niya asawa. Anya? Husto ti ko na ti anak ko, Brandon. Kan maysa, apay nga minasaan mong awagan, tapno kumusta ti kasasaad na. Jakmat ngamin maawagan ti cellphone na. Panagkunak, sabalin ti number na. Nukasta, saan na ka nakayata makasarita? Husto ni Daddy, Brandon. Naku na nangamin kanya. Adinan kaya't ti makipagayam kan ka. Isama balin ka di? Pumanaw kan. Di da kon alilawan. Pangasiw. Ipalubos yu ko maamakitak ti gayem ko. Saan mon amakita ti gayem mo? Anya? Pumanaw kan, Brandon. No di mo kayat nga inayon da ka abalod dito'y balay.
Daddy, Dakas kayo gayam nga agama. Anya tinaramid iti gayam ko. pumanaw kakit din dito'y Brandon. Awan apulos maaramidam para itigayam. Kan misa, agasawa kami. Iso arumbang lang nga agtalinaed dito'y balay. Naawatam. Anyan tikas ti alangak. Kaslak mo't laayo pen ang nakarakad diti kama. Ngam jak itulok akas tilatan. Masapo lamang panunutak iti pamuspusan no kasano ang makalibasang. Nalabit anilala ti sumrag. Makaamulitan. Agpamarangak. Anay, sakit ti tiyang ko. Tulungan na. Jakon may turad di sakit na. Jojo, anya di mo paspasamakan ka? Daddy! Rico! Tulungan na! Ang sakit di tiyan ni Jojo! Anya di mo paspasamakan ka, Jojo? Taray na kayo sa ospital. Nakita kasi murak ni Lolo iti silid na, Mami. Umay ka, datanti mangitaray ka ni Daddy Jojo di ospital. Anya? Ospital adagos? Darasam gid din, Mami. Kita mo. Urel agkalingatanan ni Daddy Jojo. Gapo iti nakarwa sakit ti tiyan na. Pangasin lala. Itaray na ako ni ospital. Nasakit ulit ti tiyan ako. Sige nga, Rodrigo. Pagkatamon ni Jojo nga ipaniti ko check. Sumaruno ah. Alangak lang ti ATM card ko. Ngun, Mami. Umay kan, Daddy. Tulungan ka na mapaniti kotse. Umay kan. Umunatan ni Jay. Tulungak ni Daddy Jojo ang makalibas. Sa dino ti papanam Claire, dimot ko nam adi mo kabaalan ti mapan ag-eskwela. Apay ang nakasukat ka kat jar mo ti rumwar. Jak itulok a pagaramidan da iti dakas ti amak nanang. Anya ti kayat mo sawan? Sa dino ti papanam? Mapanak iti balay da tita Lala. Makisaritak iti nasayat kadakwada. Masapul a makitak ni papa nanang. Kayat ko amaamuan no anya talaga ti sasaadan na. Ngam Claire, delikado numapan ka ijay. Ang mga numaisagmak kalaeng. Ngam, anya nga ron ti aramidan tayo. Saan ang mabalin nga agmulang aklatan dito'y nanang? Maawatak tirik nam anak ko. Amok anapatagkan ka ti amam. Ngam pangaasim ko matadenggenak. Saan ka amapmapan asiksika? Tinasayaat. I-report tayo laangan ka dagiti pulis ti mapaspasamak. Tapno isudan ti agimbestiga. Nanang, Kasday laangan ti aramidan ta anak ko. Tapno agtal na day ta panunot mo. Rico! Urayan dag! Apay api na andar mo ti kotse! Urayan dag! Panagkunag, kat saan apudno ngagsakit ti tiyan ni Jojo, Lala. Anya? Panagkunag kat nagkumplot dagiti dua, tapno mailibas ti anak mo ti asawam. Ha? Saan ang mabalin da ito ay? Saan asyak ti mamaysan da? Kat di kag matidir di ta. Intalumugan na iti kotse, kat surutin ta ida iti sadino man apapananda. Wan daddy, kat agsaga na kanyak ni Rico. Yak mapakawan gapo iti kastoy ngay naramid na. Daddy Jojo, okay kayo kanilaan? Itaray kayo ni di ospital. Kas lang amin nagkakatsot kayon. Okay ak lang, Rico. Kat agyamanak. Naawatam adagos ti senyas ko itay. Un, Daddy. Kan maysa. Talaga akayat kayo at tulungan. Ngamjak lang amin amuno kasano. Sa dino nga ruti kayat yu apang ipanak kada kayo. Ipanak itay ni Brandon na gayam ko. Ha? Apay asaan nga iti ayan damanang Claire? Saan pa nga ita? Amangan wisuda ti pagbawingan da lulom ken mamim. Tinapatag kita. Kat nakapanaw ako ni ti impyerno anak kay pupukak. Sige nga rod, Daddy. Mapantayo di ayan ni Tito Brandon. Itamtlaan. Ha? Oh, Ope Rico. Daddy, kasano da ito yan? Sursurutan datad mami kan lolo. Ha? Dayjay ti kutsi daw. Sana mabalin na mabutan data. Pangasim, yaw awan mo ida.
Daddy, dagi jaydan. Nakita kong ti kotse ni Rico. Wen nga paiso. Ngam nagpartak ti panagpataray da. No kamaten ta ita, amangan no maaksidente da. Panagkunag, baybay amo ni Jojo. Saan nakamutlaeng nga ay ayatan? Saan ang mabalin, Daddy? Awan sa baling agtagikwakin ni Jojo. No saan nakasyak lang. Siyak maneho, Daddy. Masapul ang makamatan tayda. Anya, sana mabalin. Awan lisensyam. Masapul ang maabutan tayda. Siya kung drive. Di mo agawan ti manibela. Diya kung makontrol ti lugan. Kat matnagtan ni ti deras! Mami, Lolo, pang-asiyo ta lumaban kayo. Di na ko mapanawan. Ipatpatag kayo, Mami. Lolo. Pagkawanan nak, Rico. Gapo kanyak. Napasamak kadakwana ti kastoy. Awan basol yo, Daddy. San arumbang agkid daw kayo iti pamakawan kanyak. No amirisan. Dakkel ti basol da lolo kan mami kada kayo. Ngam sapay la kuma, da makalasat da. Tapno mailintag dati kam malida. Ala, di kagdanag. Tulungan ka amangi kararag iti dayta. Pare Jojo, kumusta ang tiriknam? Okay ka kadilaeng? Wan pare, Pulos ajak impagarop, ama aramid da kan katikas jay. Impupok da kagayam iti balay da, iti medyo napaot mat apanawen. Awan man lati na aramidam? adda ilalaok ni Lala iti kanag isungag kapsutak. Kat saan ka makalibas? Kasta ti ko na ni Rico. Naimbagmat ta tinulungan na ka ni Rico. Wan, jakmat nagayatan ti kasti anapasamak kadalala kan Don Cesar. Kaya't kumata makalasat da. Takas ko na ni Rico. Kaya't na makalasat da. Tapno dapay gundaway da ngagbalbaliw. Kat mailintag darag iti bidot da. Papa, arakupan kayo man. Mailiwak una yun kada kayo. Pagkawanan na kumanak ko. Nagkamali aki tinagbalin a desisyon ko. Bidot apangadan. Impagarup ko, no nasaysaya at kagbalin a biyag yung akina. No umanugot ak iti kayat dalala kan Don Cesar. Papa, Jojo, apa nga inaramid mo ti kasjay? Kaano ka di nagreklamo gapo iti kinarigat ti panagbiag tayo? Pagkawanan nak lovely. Pagbababawyak ti kasjay apangadan ko. Ngay sumat lang ti dandani na kaisagmakak. Diyak amo ti sawakan ka, Jojo. Aging gaita. Diyak pa'y maawatan no apay aramid mo ti kasjay. Maawatan ka. Mamati ka man wano saan. Da kayo ti pinanunot ko. Idi inawat ko ti jaya ni Don Cesar. Iti kasjay nga inaramid mo. Pinanunot ko ang napatpatag ti sabali at tao. Ngam ti mismo nga anak mo. Iso pasensya ka na. Ngam nasakit pa lang tinakam ko kan ka. Panawan lang ang ti makaibaga. No mapakawan ka pa iwan no saanan. Nanang, Papa, umadanin ti panagturpos ko. Kati kayat ko kumasagot. Kati panagmalintayo manan anaurnos. Mawatang tirik nam nanang. Idawdawat ko laangan iti apo. Asapay la ko ma. Tamaurnos tayo matlaang iti umno a panawan. Lala? Apa nga may ka dito eh? Pangasim, di na akong nariribukan. Sa anak nga may mangriribok, Jojo. Anyang arot ti kagaram. Apa nga da ka dito eh? Amok akayat mga ornusan ti pamilya. Iso akayat ko nga ipakita ken ka daytoy. Basta, kayat ko nga ilintag ti bidot ang naaramidan mi ken ni Daddy.
Ha? Sana pudpudno ti kasarta. Wan, Jojo. Iso anawaya ka amang ikalay sa akin ni Lovely. Katsapay la ko nga. Tama pa kawan na kami nga agama. Gapu iti panangan lilaw mikan ka. Ay na, kamaudyanan na. Agkalay samot lang ang dagiti dadakkel mo, Claire, apok. Naragsak ka ka di para kadakuhada. Unay-unay, Lola. Kat dakkel unay apagyamyamanak iti Diyos daytoy. Ado ti parabor na kada kami. Napintasan ti trabaho. Sa ita, agkalay samat lang ang dagiti dadakkel ko. Urayak lang makasangit itinalaos aragsak ko, Lola. Ay, wan apok. Rumbang laang ati Diyos, ti kang runaan apagyamanan tayo. Gapu iti aduunay aparabor na kada tayo. Makaisamak iti napasama kada kayo, Mare. Ha? Anya ti pakaisama, Mare Andrea. Ti pakasaritaan nyo ka ni Jojo. Kasla pelikula. Nagbaligi ti kontrabida iti damo. Ngam iti odi na. Nagbaligi matlaang ti bida. Kat si kada ita. Agkalay sa kayon ka ni Jojo. Ta saan ang nagbaligi ti kontrabida? Kasta siguro at talaga, Mare. Kat itapay laang. Kablaawan kan, Mare. Agyaman kami kakabsat. Gapo tayo may kayo makipagrambak kada kami. Ita nga espesyal nga aldaw para kada kami. Wan kakabsat. Saksi kayo tinalaos a kinaragsak mi. Kablawan kayo. Ha? At to iti sagot ko kada kayo. Don Cesar? Amo kanabayagan nga inararapap yun na ito'y akalaysa. Jojo, Lovely. Agyaman kami, Don Cesar. Kaya't kumatagyaman kada kayo. Gaputasan da kami nga indarome ti anak ko, Jojo. Isuakas panagyaman ko. Isagot ko ti may saan negosyo. Asigod nga iman manihar mo. Anya? Kurang pa'y dayta apang supapak ko. Kadagiti panawen at di mo nakadin na ti pamilyam. Daytoy ti pangrugyan yo. Kat maminsan pa'y kablaawan kayo nga agasawa. Agyaman kami Don Cesar. Kat namnaman nyo. Saya atak timang tarawidwid iti negosyo nga insagot yo kanyak. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Bidot, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetayo ita alawas na pauluan. Bidot, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Kumusta ti matmatunam ang negosyo tayo, Jojo? Nanayas ti taray ti negosyo, Lala. Nasayaat mat no kasta. Say-saya atom nga imatunan ti negosyo. Gaputain talagkan ka ni Daddy Daychay ang negosyo. Di kagdanag. Talaga kas na tiraramidag. Rumpang lang. Laglagi pam, asyak ti mang
pakankan ka. Jak malipatan na ita. Ala, mga takit din. Ag tumar ka pa iti agas mo. Sige, katagyang manak iti panagayan mo. Mariknak at talaga ngay ayatan na. Gaputain sukat mo ti aginam kada kami kiniriko nga anak ko. Impatag mo mo ni Rico. Kan, imbilang mon kaspudpud no nga anak. Wan, Lala. Alakit din. Ituloy mong timangan. Ang mga numalabas ti oras sa panang tumar mo karag ti agas mo. Kumusta ti panagadal mo, Claire, anak? Nasaya at tamat nanang. Ngam, masapul manan nga agbayad ak iti matrikulak. Gaputa pa nag-i-exam banan. Anya? Ay, sapay mabayag pa iti sweldo mi. Ngambayam, agremedyo ak. Masapul ang maka-exam ka. Agyaman ak nanang. Bayan nyo. Agadalak ka na imbag. Tapno matungpal ti arapaap mo para kanya. Agyaman ak no kasta anak ko. Ikarkarigatak timang paadal kan ka. Nga uray di na ta supsuportaran ni papam. Wan nga agpaiso nanang. Anya nga tanwag kidawak matan ka ni papa. Mabalin nga ta, nanang. Maiturid mo ka diti umasidag kan kwa na, anak ko. Wan nanang. Amak matipag kidawak. Iturturod ko ti agkidaw. Barang patganak, nanang. Sige nga, Rod. Padasam ti umasidag iti amam. Barang patgan na ka, anak ko. Mami, kwartaman. Naibus nga minan ti allowance ko. Anya, apay ang naibusan. Idinto ta intad kon ti makalawas nga allowance mo. 5,000 amin ti intad ko. Ikandakid din, mami. Agmay-may sa akmat nga anak mo. Iswasyak lang ti agnomar iti kinabak nang yo. Ala, ikan ka. Ay, nakalalayang ka nga gastos. Ikan ka nga maudin da ito eh. No ibusam, magmagnakan amapan ag-eskwela. Nawatam? Un ka di, mami. I love you. Saan mo ngamin una panuinuyan ti aramid ni Rico, Lala? Masapo lang makasursuro. Kat sana mapasamak ti kastano itad mo amin na kayat na. Anya ko man. Husto ti ko na ni Rico. Agmay-may sa nga anak ko. Iso arumbang lang nga itad ko amin akayat na. Ala, lipatan mo tinibagak. Sikat ti makam mo. Kat pasensyakan no nakibiyanga. Ala, pasensya kan, Mari Lovely. Talagang awan maipabulot ko kan ka. Naira na nga nga inmay ti kabsat ko. Kat binulod na ti kwartami. Ay, nagrigatan ti kastoy. Padasam ti mangibaga iti sabali. Barang makabulod ka matlaeng. Uwan mare, padasak nga rod ti bumulod iti sabali. No ada ko makwarta, talaga apautangan ka. Amumot kanya sa anak anaimot. Amok dayta, iso nga rod asika ti inasitga. Ngam sorry, tanaira na nga awan kwarta. Kumusta nga'y tinapanam, anak ko? Adda ka dinabulod mo apagbayad ti apok? Ay, awan nga rod nanang. Nagrigat ti sitwasyon mi ita. Sapay mabayag pa ti sweldok. Jakon amuno niya ti aramidak. Jakmat kayat amadismaya ti anak ko. Di mo't adda ka ni ka ti cellphone number ni Jojo. Anya nga't ano padasim ti agkid daw kan kuana. Uray bumulod ka no iso. No mabalbalin, jak ko makayat ti makisarita kan kuana nanang. Amang ano maamuan manan ti asawa na kat makaungat. Jak kayat ti makabasol. Ay, ala nga rod. Padasim ta ti agsapol iti mang pautang kada tayo. Tapno maka-examen ti apo ko. Agyaman ak tapinatgan nyo ti awis ko, papa. Adang aming napatag nga ibaga. Imayak, kaputan mo ka napatag ti ibagam. Husto kayo, papa. Kasapulak namin ti pang matrikulak.
Sa anak ka maka-examen, no sa anak ka makabayan. Anya, Italamanan nga kidawak, papa. Pangaasiyo tapat ganda kumamat. amo mo ti sitwasyon ko, Claire anak. Sana ka basta makairwar ti kwarta no saan ngay palubos ni Titam Lala. Oray bumulod kami latan kada kayo, papa. Siya kung timangipakada ka ni Tita Lala. Anya, may turid mo akasarita ni Lala. Wen, papa. Iturturid ko. Barang umanugot apabuludan na kami. Sige anak, kasaritan, baring mapabuludan na kayo. Kumusta ti panakisaritam iti amam anak ko? Anya ti kunana? Nanang, saan ka no abasta makaigam iti kwarta ni papa? No saan nga agdalan nga umuna iti asawa na? Iso ako nakasyaklangan ti makisarita ka ni Tita Lala. Ibagaklangan abumulod tayo kadakwada, nanang. Maiturad mo ka di, anak ko? Uwan, nanang. Iturturad ko. Tapno ada pagmatrikula. O, sige nga rod, barang umanugot. Ibagam nga isubli tamatlaang, apaman ang makasweldo Uwan, nanang. Apay nga da ka dito'y bastarda. Anya ti masapol mo kada kami. Pasensya kayon, Sir Cesar. Mabalin ka di ang makasaritak ni Tita Lala. Ada ko man napatag nga ibagak. Siguradum lang nga saan ka nga garamit iti jak magustuhan. Apay, anya ti ibagami ti anak ko? Pangaasiyo ko ma, Sir Cesar. Ipalubos yo ko ang makasaritak ti anak yo. Napatag ti kayat ko nga ibagakan kwa na. Ito. Anya ti ibagam kanya, Claire. Ibagamon, gapot na adupay tinapatag nga aramidak. Tita Lala, pasensya kayo no inasitgan kayo manan. Ibagam ket din no anya ti gagaram. Saan mo asayangan ti oras ko ang makisaritakan ka? Kwa tita, da kayo lang amin ti amok apagkidawan iti pabor. Mabalin ka di apabuludan dak iti ibayad ko ija school. Anya? Apay, sigurado ka ang makabayad kayo? Wan tita, isublik, apaman ang makasweldo ni nanang. Daytakat ngamin. Agraraman ngamin ti kabit nga inam. Pangasiyo kumamat, Tita Lala. Diyo kumamat insulton ti inak. Saan mat akabit ni nanang? Gaputada kami ti muna itibiyag ni papa. Awanan ko itibo. Nagturad kamatan amang iparupa kanyak iti daytan. Wan, imuna kayo itibiyag ni Jojo. Ngam siyak ti pinili na, gaputan na uma iti kinarigat iti danayo. Ha? Awan maipabulod ko kan ka. Ala, pumanaw kan, sakbay nga ipakamat ka kadag iti nagdadakkel nga asok. Sorry, Tita Lala. Diyak ingagara pasakitan tirik nayo. Nasakitanak lang amin. Gapo iti pananginsultoyo iti ina. Pumanaw kan, bastarda! Napaidam dalaunay. Diyos ko. Tulungan, nak. Tapno may turad ko da ito ya mapaspasamak iti biyag ko. Ay na, manang. Ay, nagalas ta itsura manang. Nagdadakkel dagita bibig mo aksangit. Rico, no amumla ko ma, nagrigat ti sasaada kita. Adang agpay so amak, ngam dinak matgayam matulungan ka dagiti ka sa pulag. Amam mermiraot. Sige, Rico, panawan kan ditoy. Ay, naimbaglakin din Tas sa anak akaskan ka na iyanak, itilaksib ti kalaysa. Anya? Sige, panawan kan ditoy.
Awan matlaang tinasayat nga ibagam kanyak. Anya ka mo, Claire. Pinadakkel mo lang ti parikot. Nagpakumbaba ka lat takuman kanilala. Anya nga ita? Di awan naganap mo. Papa, may turad ko ti amin. Ngamjak may turad. No ni nanang ti insulton ni Tita Lala. Kasdya talaga ti ugali na. Isarumbang ko mapinaspasurutam latan. Papa, Pasensya kan. Ngam awan may pabulod ka o kwartakin ka. Pasensya kan, anak ko. Papa, kasano akon? Kaya't kamot atulungan. Ngam amumat asanak ang makairwar ti kwarta no saan nagdalan kanilala. Sige nga rod, Papa. Pasensya kayon. No nadadaal ti oras yoga po kanyak. Nasaya ata si Mangpet kan Jojo. Ala, agtugaw ka nagsarita ta. Makaungungat ka manan. Talaga! Agraraman dayjay nga anak mo itirwar. Kundi adal pay lang, no di mat gayam kabailan ti agraraman nga inana. Masyanak mat ka ni Claire nga anak ko. Isa ano mabalin? Pabuludan ta pay lang. Sana bale, agtrabaho agtapno masukatak ti pabulod. Adamat isusweldoyo kanyak. Anya? Ha? Saan amabalin? Jak to pabuludan dagijay nga agina, nga uray mangirnagda. Sapay ko mata maawatan nak. Anak ko ni Claire. Isa pagrebengak ti tumulong karagiti kasapulan na. Basta, jak kayat atulungan dayjay nga anak mo. Di mon ipilit, no di mo kayat nga ipulong kakin ni daddy. Naawatan? Siyakmat ita ti makisaritaken ka, Jojo. Apay ka di dati. Kaungat naksaman. Pinasakita manen tirik na ti anak ko. Apay, kayat mo ka diya dumikar manen ti sigo da sakit na iti puso, gapu kadagiti aramidam. Sorry, Daddy. Saan kami na nagustuhan ni Lala ti panagkid daw ti anak ko kanyak iti tulong? Apay ngamin ngay pakamumpay lang kinilala, no kayat mo atulungan ti anak mo. Di mat ko na nga ilimid mo ti anyaman nga aramidam, no may papanen kadagiti aginam. Napanunot ko ngamin. Ano saysayat mo't lang no maamuan na. Tapno awan tumanan ti singsingir na kanyak. Ngam saan na kayat nilala nga da komunikasyon yo iti aginam. Iso nga ilimid mo lang no kasarita mo da. Ala, ited ko ti kasapulan ti anak mo. Basta agtungpal ka, iti ibagak. Agyamanak, Daddy. Di kayag danag. Agtungpalak iti tulagan tayo. Kumusta kan, lovely? Jojo, anya ti raramidam di ti balay? Amang ano maamuan ti asawam ti kaadam dito ikat mangriribok manan. Kaya't ka makasarita. Napatag ti pagsaritaan ta. Mabalin ka di apastrekan nak, lovely. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Bidod, apang magdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagkasapulan ni Claire iti pagbayad na iti pagadalan. Isu apinadas na ti masidag iti amana. Gapo tanaturay ni Lala. Saan ngay manugot nga ikan wano pautangan lakuman ni Jojo ti anak na. Ngamkit di, ininsulto na laan ti balasitan. Iti may sa abigat,
Naklaat ni Lovely. Gaputa dimtang ni Jojo iti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na pauluan. Bidot, apang ngeddan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Lovely, mabalin ka din agsarita ta. Ha? Jojo, anya ti aramidam diti balay. Diyak kaya ti mariribok no maamuan ni Lala ti kaadam dito eh. Napatig ti gagarak. Mabalin ka din agsarita ta. Pastre kan na kuma. Sige, tap na awan mo ti may bagbagam. Sumra ka. Agyamanak. Ala, agtugaw ka. Agyamanak. Mabitlaan. Inak mga iti merienda. Saanen? Adala kayat ko nga itad. Anya dayta? Pagtoy. Pangmatrikulat ni anak ta. Bayada mo ti sibubukal a semestre. Tap no awanen pampanunutam. Kasano nga da kwartam? Di mat saan akayat ni Lala at tulungam ti anak ta? Amang ano aga pa kayo laan. Saan mo na panunutan na ita? Tinapatag. Addan aramatan ni Claire. O atoy, awatam. Mapanakon. Amang ano da makakita kanyak na imay ditoy. Ibagam tulangan ka ni Claire nga anak ta nga imayak. Agyaman nak Jojo. Diyak kumakayat nga awatan da ito'y. Ngam talaga ngamin nga awan mairimedyok ita. Jojo, mabalin ka ding agsarita tabiit. Sige na Anita. Anya ka rin bagayo. Umay ka. Agtugaw ta dito'y papag itisirok ti kayo. Di ka madanagan. Apagbiit laeng ti panakisaritakken ka. Sige. Anya nga minti bagayo nana. Anya ka di ti ginagaram, Jojo. Anya ti imbagam ken ni Lovely nga anak ko. Inted ko lang ti pangmatrikulan ni Claire nga anak mi. Dadya lang. Nasaya at matno kasta, Barok. Nana, Amom kaday akas taunay arigat ni Lovely amang isaksakan iti panagbiagda iti anak yo. Pinaybayam ti aginam. Kalpasan na. Paidamam pa iti anak mo iti basit laeng atulong. nadagsan matiriknak no makitkitak ti panagrigrigat ti anak ko. Nga mamati kayong manunusaan. Inayat ko itinapudno ni Lovely. Adala nga mi nagiti pasamak anang balbaliw iti dayta. Kunakmat kada kayo, Daddy. Uray itadyo kanyak ti ipapasweldo yo kin ni Jojo. Amangan ngamin no itad na lang iti agraraman nga agina. Ha? Jack, itulong. Bayam ngay gaman na mati kwarta na iha. Jack mamati, nga garami di ti kalukuan ni Jojo. San ka di, Jojo? Husto kayo, Daddy. Awanan komunikasyon ko kadakwada. Siguradwam lang ang apod no day nga ibagbagam, Jojo. Di ka madanagan, Lala. Agtong palak iti amin akayat mo. Sige, kasta. Kamatam dagiti kalaban mo. Rico, Ha? aramida mo na iti homeworks mo. Nagano ti masapul nga ilupas mo. Ngam agay ay ayam ka mo na iti cellphone. Kung ngamin, Daddy. Diyak ngamin masursurutan dagiti homeworks ko. Nagririgat mat. Makapasakit iti ulo. Anya? Agpatulong ka ngamin ka ni Mamim. Di namat ngarod kayat, Daddy. Mabalin ka di, Daddy. Da kayo langan ti mangisuro kanyak. Please, Daddy. O sige. In kay reward dagiti things mo. Kat tulungan ka. Talaga? Agyaman ak, Daddy. I love you, Daddy Jojo. Naimbag pa iti saan ko nga anak ta matulungak. Ngam tibukod ko nga anak. Nabaybay akon. Nakita, Jojo. Ket magusto ak launay. Tiyan niya, Lala. Apay naragsak ka.
Anya ka di tinakitam. Nakitak ti panang tulong mo kin ni Rico kadagiti homeworks na. Agyaman na. Gapukin ka. Addan ama ti anak ko. Kat amok. Gapo day ta iti panagayat mo kanya. Saan ka ni, honey? Wen, husto ka. Agyaman ako unay kan ka, Jojo. Ay ayatan ka unay. Sikatin ng silpo iti biyag ko. Gapot at tinungpal mo ti arapaap ko. Asikat ti agbalin nga asawa. I love you, Jojo. Oh, anya ti aramidan ta dito'y parke, kayam. Pare Brandon, kailiw kong tipudno nga ay ayatek. Ni Lovely. Anya? Kasano kumaan ni Lovely ti ay ayatem? Kat nimat lala tintungpal mo. Pinanawam dagiti aginam, saan ka di? Ammom ti kinapudno, pare. Naipitak lang iti sitwasyon. Saan laki di amaawat ti konsensyak na dadaka sa mapasamak kanilala. Iso ngay manugot ak iti kayat idi ang mapasamak ni Daddy Cesar. Pudno, amok ti sitwasyon mo. Nga madamat pagpilyam. Panagkunak kat na imbaganan ni Lala. Iso ang mabalin mo mat siguro na panawan. Saan ang nalakareta, pare? Adda tulagan mi iti amana. Kan may saan pa'y anaan-anay ti panagimbag ni Lala. Isa mabutungak nga agarami di ti banag adi na magustuhan. No kasta nga Rod, ano sam tigasat mo pare? Ngem, di mo kumamat baybay anti anak mo. Malagip ko ti tulagan mi iti ama ni Lala. Nagpakpakaasi kanya. Pangaasim, Jojo. Tulungham ti anak ko. Narigat kanyak nga amana, nga ibaga. Nga mamok asanan nga agbayag ti anak ko. Sir, ladingitag. Adan pamilyak. Agkalaysa kaminton ka ni Lovely. Apama na makaurnungak. Pangaasim, Jojo. Ti pamilya metlang ti agnumar. Numanugot ka iti kayat ko. Anya, kasano ko maamapasamak ti kasta? Sigurado ang masaktan ti pamilyak no umanugutak iti kayat yo, sir. Amo ka narigat ti adda pa nagbiagyo. Kat numanugot ka lakit di iti kidkid dawakan ka. Dakalakan ti dahad ti ipaayikukan ka. Sir. Basta umanugot ka, ngagkasar kayo kinilalang anak ko. Ipaay mo ti ragsakan kwa na. Gaputa si Kati ay ayaten na. Pangaasim ko matapat ganak. Kastati ko na ti ama ni Lala, pare. Kat imanugot akman. Ngem sabali mati mapaspasama kita, Jojo. Tenggal da kameten dagiti agama. Kat ad-adda amarigrigatan dagiti aginam. Laitang arog ti paglidayak mo na. Saan ang nagtungpal ni Don Cesar iti inkarina kanyak? Mabuti ngak ngamin, basta pumanawak-latan. Amangan nadadaka sa mapasamag kanilala, kat siyak pa'y ti mapabasol. Mabalin ka di ngagsarita ta, Daddy. Napatagtibagakan ka. Anya ti bagami ha? Umadaning ti wedding anniversary mi kini Jojo. Uwan ngagpaiso. Into no may alawas ang dayta iha. Mabalin tagkid daw, Daddy. Anya dayta. Ala, ibagam lang. Anya ti kayat mo akid dawen. Kayat ko, naragsak tayo amin iti dayta nga aldaw. Iso akayat ko tagsagana. Day talaga, yamiha. O sige, ibagam to kini Jojo, tagsagana tayo inton anniversary ti kalaysayo. Mami, mabalin ka di amamuak. No asino ti amak? Anya? Uwan, mami. Apay adiyo kayat amamok ti pudpudno nga amak. Di mon panunutan ti may papan iti dayta, iho. Adamat ni Jojo.
Ison titimakder nga amam sipod pa'y. Uray pa'y, mami. Kaya't kulat ta makita. Kan maam-am mo ti amak. Mabalin ka di, mami. Di mon ipilit ti kayat mo, Rico. Jak amun sa dino itan ti ayan ti amam. Naawatam? Basta. Kaya't kulat ta am-am mo ti amak. Intun makalpasak iti panagadal ko. Siyak tun amis mo ti mangsapul iti amak. Nagadumat tanto'y naluto ang makan, Nanang. Apay, adda ka di okasyon, Lola Anita? Apay, nalipata maon. Kat no kasangay ni nanang mo ita. Wen anak ko, kat nagsagana ak, kas panagyaman tayo iti Diyos. Gapo iti sabali manen atawan nga impay na kanya. Wen nga agpayso. Happy birthday, Nanang. Malagip ko tinapalabas. Nakaragragsak tayo iti ubingak. Ngam ita, insukat na ta ni Papa iti sabali a pamilya, Nanang. Anak, di kan agladingit anak ko. Bayamon ni Papam. Alakit din. Pagsasangwan tayo, tinaysagana. Ay, happy birthday, anak ko. Happy birthday, Nanang. Agyaman ak unay. Kang runaan na. Agyaman ak iti Diyos, iti daytoy a panagkasangay ko. Jojo, honey. Umaykan. Intan maturog. Rabiin, ngam adda ka pa'y lang dito'y salas nga agbasbasa iti libro. Umula ka niti sireta. Sa marunuak. Lepasak lang natin basbasahin. Sige nga, Rod. Di ka agbaybayan, Gwen. Kasangay ni Lovelita. Amok amalaklagip na dagiti nararagsak akan ni Tommy. Pakawan anak, Lovely. Impang pangrunak matan di sabali a tao. Ngamda kayo apudpud no a pamilyak. Nagkamaliak. Impagarup ko. No napimpintas ti maipay ko kada kayo a panagpiag. Ngam ad-adagayam arigat kan tuok tilaklak aman tayo. Agyaman na. Gaputan na uray kamatlaangan asimrat dito'y silen. Honey. Ay, mabalin ka di nga arakupan na. Kaya't ko amarik na ti pamatag mo. Kan may sa, nasimsimbang titulog ko, no arakupan na nga umuna. Wan. Ay ayatin ka unay, Lovely. Anya ti ko naman. Ulit man ti dinakamat mo anakan, Jojo. Ne, anya ka rin ti bagbagam. Nagan mo ti dinakamat ko. Asino kumamat ti nagan na dakamatag? Idin to tasikat ti asawak? Naglawag anang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagaman kanyak. Pudno ka ding ay ayatanak. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartahan nak ka dilang. Ha? Ibagam ti pudno. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Bindot, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, inikan ni Don Cesar ni Jojo iti kwarta. Kat isumat intad ni Jojo kani Claire. Nalagip ni Jojo tinagtulagan da iti Don. Day tati rason,
No apay nga imanugot nga ikalay sana ni Lala, ta ipagarup na apagsayaatan da Lovely nga gina. Nalagip mat ni Claire ti sigod a kinaragsak da sa nga pamilya. Kat nagsangsangit daytoy. Iti may sa arabii ang maturog kumanda Jojo kan Lala. Nadakamat ni Jojo, tinagan ni Lovely. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawas na pauluhan. Bidot, apang mudan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Naglawag ang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagaman kanyak. Pudno ka di ngay ayatan na. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartaan na kadilang. Pangasim, Lala. Saan ko maakom komporme ti pampanunutan? Ala, umay kamandar ko pun ka. Naglawag ang ko. Naganday jay a Lovely ti dinakamat mo. Siguro, kailiw mo da jay a babae. Lala, Agsagana ka. Makadanon da ito'y kinidati. ala, makaamu kay ti kayat mo nga ramidan. Maturog ta nga rodan, tapno saan ka mapuyatan. Nanang, basit lang na panaganos. Agturpusak ton. Husto ka anak ko. Ngam para kanya, mabayag pa'y ti dua atawan. Saan amamin ano nga orayan dayta, Lovely? Ti importante kasaan tayo ko mga agsaksakit. Tapno awan mainayon a paggastusan tayo. Wan nga rod, Lola Anita. Sapay la kuma. Tapat ganti Diyos dagiti amin akararag ko kankwana. Patsag apat gan na amin dagita, Claire, anak ko. Gaputa na saya at kaatao. Agyaman ak nanang. Sige nga rod. Panawan kayo pa dito'y balay. Inak pa'y agla ko itikan kanan. Taisupay apang allowance ko inton bigat ti maganan siya. O sige anak ko, ngam di ka unay agbambanog. Masapa man ang ti klase minton bigat. Wen nanang, talaga akas ti aramidag. Sana bale, tanalpas matan dagiti projects kan assignments ko. Ay, kasi pa'y matay may sa tao dita. Aglakla ko iti kumkomporme. Tapno dala ang pagbiag na. Oh, Rico, Ha? nakaragragsak ka mat. Anya ti aramidam dito'y barangay mi. Kwa. Ururayik lang ti may sa barkadak. Handa lang amin na panainala dita balayda. Makapaglag ti makitkitak alangam, manang. Nakakaasi kamot manang, Claire. Awan amang tulong kan ka. Sige, agkatawa ka lang. Ha? Tinapatag, awan mapaspasaktak asabali a tao. Anya? Sige ha, hingkamin. Aday ta ni Rita. Panawan da kan dito'y manang Claire. Ituloy mo ti agla ko. Tapno maibos dagiti lakom. Bye-bye! Una yan ni Rico. Mata pobre matlaang akas iti inana. Bay aklatan. Inakot aglakon. Tapno makapaibusak adagos. Agyaman ak tapin at gamti awis ko amangan ta dito yung restaurant, pari Brandon. Amok latang amin, nga daman na niyibkas mo kanyak, gayem. Gusto ka, pare. Aday bagakin ka. O sige, ibagam lata. Nakasagana ka tumag. Amo, nagbabati pagkit kita kiti bagik ita. Kaslakla ay ayam, apas pasurot ka daw iti agama. Anya tinapasamak. Awan bukod ko a disposisyon iti balay. Balay da ko nakmalangan. Bas sila kamalik. Pabainan nak ti ama ni Lala. Urang saan? Nilala mismo ti mararamid iti dayta. Ay, mas dawak ngamin kan ka, pari Jojo. Paspasurot ka lat kadakwada. Nga uray arig na kat badbad na kandan ti kinataom. Diya mo pare, mabuti nga kami, iti kanayon nga ibaga kanyak ni Don Cesar. Anya data? Asyak tagsumbat, nga dadakas sa mapasamak kanilala nga anak na.
Ngam nabayagan day dinao di apa nagdikar si sakit na. Saan ka di? Amangan mat no naan-anayan ti panagimbag na. Tsaka mo, ano pa imot nga minagiti tumtumaran na nga agas. Ti kasayatan nga ramidem, agpaliw ka gayam. At dangamin atap ko, nga mga nulukluk wanda kalaeng dagiti agama. Anya, Isungarod ako nakagpaliw ka. Narigat met, no may saan da kalagayam dagiti agama. kumusta ti panagadal mo, Rico? Nasayat mat, Daddy. Mabalin ka di akitag ti card mo? Saanan ang masapul, honey? Nakita ko dagiti grades na. Malakit din. Ituloy tayo pa itimangan. Da kayo nga ti makam mo. Ngam amo kon ti amin. Agsublimanan ni Rico iti grade 11 into next school year. Anya? Apay, Jojo. At ti parikot mo iti dayta? Daddy, Sana balay. Gaputas andak matapudpud nung anak, Daddy. Iswa, di na kun bibiyangan ka dagiti mapaspasamak iti biyag ko. anya? Saan kumamat akas na, Rico? Impatag na ka ni Jojo, anak. Pudno nga ta dayta. Huston, Mami. Impatagnak manwan no saan. Awan kanyak dayta. Jojo, honey. Siya kung tagkid daw iti pasensya. Gapo iti naramid kan ni Rico. Kastamatan ka ni Daddy. Pasensya ka la kuman. Ngam amok. Impatag mo ni Rico. Nga uray saan ang nagtaod kan ka. Saan ka di? Inaramid ko ti amin. Tapno agpaayak kas amana. Ngam di naklat tagayam amo a respetuan. Nakasta nga ron. Awaran serbi na nga aramidag ti kastoy. Anya ti kayat maasawan. Panawan na kami ka din. Pangasim, Jojo. Di mo aramidan ti kasta kada kami. Sana kasta ti kayat ko asawan. Basta manipulita, jakon bibyangan no nyaman na gitar aramidin ti anak mo. Tangay imparupa na maten kanyak, asa anak nga ibilbilang kas amana. Saan kumamat akas na? Bayam, kasaritak ni Rico. Saan arumbang ti panang bastos na ken ka? Apay ngay masidag ka kanyak, iha. At da ka di parikot? Inapa na ka kandi ti asawam, kapoy tinapasama kitay. Saan, Daddy? Ngamjak magustuhan ti panang kanunong yu kiniriko. Nga uray agdadata ti kamalina. Diyak ngamin magustuhan ti tabas ti dila ni Jojo itay. Kunam na nasino amang pagpabay ni ti apok. Ngam, Daddy, saan mat nga rod anasaya at no agrepeater ni Rico? Nakababain ka dagiti gagayem kan kakabagyan tayo. Anya? Kan may sa, ang mga nagtalaw ni Jojo gapo iti dayta. Di ka matanagan, lalaiha. Santo nga ramiden ni Jojo dayta. Adda igamta nga alas. Ngam, kasanun no? Di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Bastawan ti rumbang nga pagdanagam iti asawam. Saan na pumana ko dayjay dito'y balay. Siguraduan niyo lang ang Daddy. Matayak lakit din umapukaw ko ni Jojo. Nalakok amin dagiti lakok ita, Lola. At danton allowance ko. Maragsakan hakparakan ka, apok. Basit lang nga anusan, agturpos kan tumatan. Wen nga rod, Lola. Ningata pa pa. Ay, bay amon ni papam. Ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ngam uray no kasta, saan kalata nga agimulmula iti sakit tinakam, iti amam. Amam latta dayjay, kat saan ang mabaliwan dayta. Wen, Lola. Wen, apok. Gaputa si kamot laeng ti marigatan, no agimpan ka iti gura, iti mismo nga ama.
Wow! Nagpintas a talaga dito himol. Kuma, dito iti pagtrabahuak inton makaturpusak. Mabalin latamot anak ko. San abale? Business management mo ti kursom. Mabalin ang maadaan kanto iti business dito eh. Ngam, saan tamat abak nang nanang? Naimbag ka ni Rico Taglap-lapusanan da iti kwarta. Day taman ang tinalagip mo. Nanang, Lipatan pa'y laang day tanak ko. Happy birthday! nanang, kunak no nalipata mo nakasangay ko ita. Mabalin ka din mo't amalipata. Mala, umakakit din. Agpasyar ta dito'y mall. Tapno makarelax ta nga agpadpada. Wan nanang, katagyaman ang kada kayo. Jojo, mabalin ka di asal labayan na kan. Anya, sana na masapul na ita. Ado ti tao dito mall. Makasingata ka na iti magmag na nakasta. Saan? Sige sa labayan na kun. Kumaro man na ti babae. Pagustok man lang. Sige, magnaka. Mapantapay gumatang ka ti agas mo. Agyaman na, Jojo. Talagang ayayatan na. Ha? The lovely kang Claire. Isuda na kita. Wala niya. Iso ako na asal labayan na. Tapno saanan amang namnama dagiti aginakan ka. Mabitlang. Kablaawak ni Claire iti panagkasangay na itangal daw. Dita ka lang ha. Anya? Urayin nak. Mabitak lang. Sana mabalin? Di mon kablaawan day ta babae. Di nakpanawan dito eh. Jojo! Lovely. Claire, mabitlang. Jojo, mga no makita na ka ti asawang nga umasidag kada kami. Uwan nga rod, papa. Ay, dayjoy gayam ni Tita Lala, oh. Nagsakit ti panangkita na kada tayo. Happy birthday, anak ko. Papa, inarakop dakmatan. Pakawanan na ka. Atoy, sagot ko kan ka. Awatan. Kwarta. Juan, maaramat mo da ito iti panagadal mo. Alan, awatan mo. Tagsubli akmat lang itay nilala. Amangan no agis kantalo pa dito mall. Agyaman ak, papa. Sige nga ron. Agyaman ak iti da ito nga interview kanyak. Laglagi pang dati anak ko ha. Ipatpatig ka unay-unay. Awanan kay tibain! Ha? Imbabain nak ijay mall. Lala, kasano ko matipanay babain ko kin ka? Kat nagsubli akmat adagos itay iti nang ibatyakin ka. Ngam tinalyaw dak dagiti tattao. Gaputa imbati naklatan. Awanan kay tibain. Di nakpadpadasan, Jojo. Di mo amunoan niya ti kabailak ng aramidan. Apay ka diya kastalauna ti guram iti asidag ko iti anak ko. Kinablaawak mo't lang. Dakas ka di day chay. Nasakit tinakam ko. Gapu iti inaramid mo. Amok, ipatpatag mo pa'y laid. Agsungbat ka gapu iti panang pasakit mo kanyak iti nakaro. Pangasim ko maalala, agtalnakan. Amang ano dumikarmanan ti sigod asakit mo. Kat no mapasamak man dayta. Basol mo, Jojo. Oh, apre ka di manen, pare Jojo. Aginom ka manen. Anya manen ti parikot mo aya. Napaidam unay ni Lala, pare. Di na kaya't nga asitgak ultimo anak ko. Anya manen ti napasamak. Kinidaw ni Lala nga ipasyar ko iji mall. Naira na nga damat ijay dagti aginak. Impasyar ni Lovely ti anak mi. Gaputa kasangay na ita. Ket, nagrarana ka kayo ijay? Inasitgak ni Claire kat kinablaawak. Nakaungat kat din ni Lala kat nagipangta. Anya? Mabuti nga pare. Amang ano niya ti mapanunot ni Lala nga aramidan. Di ka unig pampanunot iti negatibo pare. Nalabi tabo nga lang tinalabos asurun na. Iso na ibagana ti kasjay. Pare, Unay kalakit din na yan.
Mala, gusto na ita na panaginom mo. Itulod ka ni Jabalayo. Di ka wanay agbartek. Tamangan mo at dalaing nga agapa kayo kinilala. At dayta, nakaidan ti asawa miti kama. Kasta unay abartek na. Ha! Awanan ba inday ta tao? Ala, saan kayo nga gungot, Daddy? Mabalinda kamin apanawan dito'y silid mi kini Jojo. Sana bale, nakaturog matan ti asawa. Hanggang magsarita kamin to inton bigat itinalay nga asawam. Irikap kong tiritaw. Iturog ko matan iti abay ti asawa. Nagtaas ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. Lovely. Ay, ayatan ka unay, lovely. Awanan kay tibain! Ni Lovely latta tilinaon ti pusom! Nukas tangarod, saan kan ang makaruwar iti daytoy asilid? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Bidon, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti panagpasyar dagiti agina Claire kan Lovely ijay mall. Nakita ida ni Jojo kat kinablaawan na ti anak na. Kasta unay nga ungat ni Lala, gapu iti dayta. Kat impangtana ti agina. Nagparikot nga ron ni Jojo, kat nagbarbartak daytoy. Ad-addapay anarubruban ti ungat ni Lala. Gapu ta na ibalikas manan ni Jojo tinagan ni Lovely. Kabayatan ti pannaturog na. Papagayam, denggan ti toloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Bidot, apang ngagday. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagtaar ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. Lovely. Ay, ayatan ka unay, lovely. Awanan kay tibain, Jojo. Ginakamat mo man ang tinaganday jay alabli. Makitang ita ti di mo pa'y nakikita. Manipod ita. Saan kan ang makaruwar dito'y balay? Kukwa ka na ang Jojo. Daddy, mabalin ka di ngagsarita ta. Sakbay asumrag ka iti silid mo. Lala iha, apay arimwar ka pa'y lang iti siledyo iti asawam. Kunak no nakaturog kan. Kuma, ngam napukaw ti tuturugan. Gapo iti panangibalikas namanen itinagan ni Lovely. Amangan met no gapulang iti nakaro abartek na. Iso bayamon. Amangan no makadlaw ni Jojo, asana pudno nga da sakit mo. Gapo iti kasta ajar mo. Awan bibiyang ko. Talaga pinag-high blood nak ni Jojo. Iso ang makita na itati kabailak nga aramidan. Anya itati kayat mo ang mapasamak. Manipod ita. Saanan ang makarwar ni Jojo iti daytoy abalay. Nasaya at na nakaringkan, honey. Amo, nasakit ti unong gapo iti nakaro abartek mo iti rabi. At to'y inyagan ka iti makan dito'y silid, ha? Mun nga ron. Nasobrak mo't nang tinaginom iti kalaman. Nasaya at mat, gapo ta nagbartak ka. Naamuak ti pudno arit nam. Mala, mangan kan. Kalpasan na, inumam daytoy agas. Makatulong daytoy, tapno maikat ti sakit ti ulong.
agyaman langan. Ngam saan ako namangan. Inna ko ni opisina, tani aldawan. Ado pa ti masapol nga iring Pasko. Ijayak to namangan. Anya, pabainan na kadimanan. Kas nakon, ado ti agur uray kanyak at trabaho ijay. Di nakpanawan latan dito, Jojo. Ala, agtugaw ka, ket kanamtiin sa ganak apagar mo saram. Di mon panunutan ti opisina. Addan ijay ni Brandon. Inawagak itay. Ison ti makaamo kadagiti di mo malpas at trabaho. Anya ka din nagiti ang ibagbagam. Di ka maawatan. Nalawag timbagak, Jojo. Saan kan nga agtrabaho iti kumpanya mi? Manipod ita, dito'y kalaang balay. Naawatam. Anya, di mo mabaling nga aramidin kanyak ti kastoy lala. Rumara kita matlang. Di nak malapdan. Anya, Umay kaagar mo saran, lablay anak ko. Apay, awan ka diti serrekyo ita. Saan ka pa'y matlaang anak karubwat? Sa anak matan amabisin, nanang. Apa yun, anak ko? Ay, Nagunagmut day taasin na ay mo. Adda ka di parikot. awan mo't kit dinanang. Kumusta nga tan ni Jojo? Apay apang panunutam ni Jojo. Adda ka di dakas ang napasamak kan kuana. Sige, agrobata ko nanang. Tain ako iti trabaho. Inton na aldaw, padasak man na kontakan ni Brando na gayam na. Barang ada maipadamag na kanyak maipapan ka ni Jojo. Panagkunak, saanin arumbang nga aramidam ti kasta, anak ko. Amangan numaamuan manon, jay tigre nga asawa na, kat madaksan kapay. Ipas nagmulatan ti agtrabaho, para ka ni Claire nga apo ko. Sa bagay, husto kayo nanang. O sige, bayan nyo. Jakon pagtaktakan day taabanag. Gaputa ti anak ko itan, ti kapatgan kanya. Anyat kayat asaw na ito, daddy. Apay adidak parwaran nagiti gwardya di tarwar. Basol mo matlaeng no apay asan ka na mabali na rumwar. Anya, Kanayon mo nga minadakamatan tinaga ni Lovely no kasta mabartag ka. Anya nga ita, nakapungtuten ti anak ko. Iswadi na ni palubos arumwar ka dito'y mansyon. diyo ko maaramidan kanyak ti kastoy. Pangasiyo, kasari tayo ni Lala, tap ni palubos na rumarak. Inak agtrabaho iti opisina. Di mon panunuten ti opisina, kastamot ten ti negosyo. Siya kon ti makamo. Ti kaya ti anak ko ti masurot. Isong agtalinaid ka dito'y mansyon, aging gaasan nga ipalubos ti anak ko arumwar ka. Naawatam? Anya. hello, Brandon? Nakawag ka man? Apay? Adda parikot? Lala. Apay nga, saanin nga umamay ni Jojo dito opisina. Saan ko ang mabalin na permanda kiti papeles? Gaputa iso lang ti mabalin nga perma. Ako nga min, agsakit ti gayem mo. Iso ajak pala palubusan arumwal. Agurigor nga min. Kasta ka di? Mabalin ka diya sa rong karak di tabalayo? Ako ha, no may papan iti negosyo, ni daddy ti umay mangurnos kadag iti masapsapol dita. Kat timat may papan iti gayem mo, saan ka pala ang umay dito'y balay? Kayat ko, agina na iti husto ti asawak. Sana bale, natalgadak gaputaadda ka dito opisina. Kasta ka di? Sige nga rod. Pakibagalangan iti gayem ko, nagpaimbag. Wen, Brandon, makadanon ti mensahem iti gayem mo. Alang nga rodan, Lala. Bye. Bye, Brandon. Lovely, mabit lang. Ne, Brandon, si Kamot Gayam, kumusta kan? Nasaya taklata, mayet. Sika, kumusta kayo maten? Kumusta kayo iti anak ko iti bunyag? Kasi ti Diyos, nasayaat kami matlata.
Makatawan laangan ti Orion, makaturpusan ni Claire. Uy, kasla kaano lang di ubing pailaing nga. Wan nga rod pare Brandon. Ngam ita, napintasan a balasang ni Claire. Ay, umay ka. Mapanta pa iti dayja a restaurant. Agmerienda ta, kabayatan ti panagis-istoryata. Sana bale, agawit kan samot din. Wan, agawid akon. Ngam, inton maminsan tulaangan apat ngak di awis mo. Ado pa'y ngamin ti ilalampas ko adadaitan. Ado ngamin ti awat ko apadait ita. Pasensya ka na kuman, pare. Mawatan ka, Mari Lovely. Oh, alam nga ro dayto eh. Makatulong dayto kada kayo nga gina, o rekas kasano. Ha? Ay, saanan? Saan mo masapon nga aramidon ti Kastoy, pare Brandon? Awatam kit din. Makatulong dayto iti panagadal ti anak ko iti bunyag. Sige man laangan. Ngam, nagdakal samat unay day tangay itad mo kanyak. Away pagbayad ko. Saan nga utang daytoy? Itid ko para iti anak ko iti bunyag. Tulong ko daytoy kada kayo nga gina. Atoy daddy, mangan kayon. Siya kung tinangyag itikanan nyo dito si Led. Nakakutkutong kayon. Gaputa di yumatan kayat timangan. Diyak kaya timangan, Rico. Diyak kayatan ti Kastoy. Kasla ak aso asumorsurot latan iti kayat dalulom kan mamim. Apay ngamin adiyo kontra andang iti bagada ah. Naturturay damat latan ngamda kayo. Awan maramidak. Ngam sika adda. Anya? Kasano kuma daddy? Tulungan nak ngaglibas dito mansyon. Anya? Ang mabuta ngak daddy. Amang ano siyak ti madaksan? Sika lang tayang tinamnamak. Diyak kayat tagtalinaan diti abalay. Awan wayawayak dito eh. Masyanak matan kada kayo daddy. Ngam, mabuta ngak mat ngamin. Sige, kita noon niya ti maaramida. Kablaawan ka, Claire, anak ko. May saka kadag iti makaawat iti pamadayaw inton graduation nyo. Agyaman ak unay, nanang. Isagot ko kada kayo ti balegek. Maladingitan ak. Oh, apay, anak ko. Kalaat matan anagliday ka. Ada ka di parikot? Agturpusa ko, nanang. Ngam, manumatan atawan asan ang nagpakpakita kada tayo ni Papa. Talagan samatan analipatan na tayo na pamilya na. Amumat nga adan sa bali a pamilya ti amam. Kunak mano, naawata mo ti sitwasyon. Ngam, kailiw ko matyad na amana, nanang. Uray, awag na katawan pa'y. Di nakipatpatag ni Papa, nanang. Maawatak tirik nam anak ko. Ngam pangasim, di mo gurguraan ti amam. Maawatam ko malata ti sitwasyon na. Laglagi pom, nga addan sa bali a pamilya na. Adtoy, Lovely, anak ko. Agapi ka pa'y. Amok nga main asaan ka pa'y laang nga agtuglap. Ay, agyaman ak nanang. Husto kayo. Sana ka makaturog. Kasla makitkitak pailaang ti panagliday ti anak ko itay. Madlaw a kailiw na una yung ti amana. Ang pulos matan asaan asim marsarong karni Jojo kada kayo. Nangruna iti anak yo. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko pa'y kat din ti mapan iji balayda. Pagrabangan namat asarong karan sagpaminsan ti anak na, nga uray addan sa bali a pamilya na. Saan mo nga aramidan ti kasta, Lovely? Anya nga rod karamidak nanang. Maasyanak unayan iti anak ko. Di ka mapmapan ije balayda. Sigurado, madaksan ka laeng no aramidem dayta. Naturay ti pamilya ni Lala. Nagrigat matan ti kastoy. Nagrigat ti sitwasyon mi nga agina, nanang.
Ala, agan anos ka, anak ko. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Amok, agpatinggan tumot lang da ito akinarigat ang mapaspasaran tayo. Di ka agkapoy, gaputa ka sa pulan na ka ti anak mo. Husto kayo, nanang. Itakadi pa'y ngagkapuyak. Jack ipalubos. Kasta ti rumbang, anak ko. Ala, inumamon day ta tinimplak akapem. Kalpasan na, umunag kanton iti silid mo. Kat pilitem ti maturog. Wan, nanang. Kat agyamanak. Gaputad da kayo lata amang patpatibker itiriknak. Amokon ti amin, Lala. Sana po nung adda sakit mo. Inmani obrayo ti biyag ko. Gaputarupat kwarta ka. Imbagalaang ni daddy nga ikan na kaitidakkel agatan. Immanugot kan iti kayat na. Dito'y kalaan, Jojo. Agasawat na. Iso adito'y kalaan. Agtalinaid kalaan dito'y. Kukwa kalaan. Palubusan akon. Sana po no tinapasamak akalay sata. Dayta ti amom. Ngampud-pud no, tinapasamak akalaysa. Iso nga awanan maramidam. Siyak tiligal nga asawam. Sana po no reta. Kunan ni Daddy Cesar apeke ti kalay sata. Basta, pud-pud no nga agasawa ta. Kat saan mon ang mabaliwan dayta. Kaasi kamet. Awanan maramidam. Gaputadda kamatlatan dito'y seledyo nga agasawa. Don Cesar. Di nakawagan iti kasta. Dadi kunam kanyak. Gaputapudpud no nga agasawa kayo kinilala. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gaputa kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam tinsagmak yo. Nabaybayak pa yan tinakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasjay. Gaputa kayat ko kumaamaikan iti naranya masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Di ko namkit di. Rupat kwarta ka. Day tatipod no. Ha! Di ta ka man langin. Jaglamanusan ti makisarita iti kasken ka. Arupat kwarta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang pauluhan. Bidon, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanan nga impalubos ni Lala ang makarwar ni Jojo iti balayda. Gaputadinan kayat nga agkita da kanilapli. Kaya rigan ni Jojo ti balod iti pamilya da Don Cesar. Kastaunay ti babawi ni Jojo. Gaputa imanugot iti panagkalaysada kanilala. Gapu iti naamuan na. Asaan gayam apeke ti kalaysada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawa sa napauluhan. Biddo, apang nguddan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gaputa kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam tinsagmak yo. Nabaybayak pa yan tinakakaasing anak ko.
Inaramid ko ti kasjay. Gaputa kayat ko kumaamay kan iti naranya masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Di ko namkit di, rupat kwarta ka. Day tatipudno. Ha! Di ta ka man langin. Jak lamanusan ti makisarita iti kasken ka, arupat kwarta. Kaasi ka man, Jojo. Ngam awanan mabalin mo. Agtalinaid kan dito'y danak. Gaputa agas sawatan. Oh, at iti agas mo, honey. Pangaasim lala, parwarin nak dito silid. Diyak kaya tagpupuklatan dito'y. Saan ang mabalin? Agtalinaid kalatta dito'y balay. Saan ang mabalin arumor ka? Taiti ka nito ngaglibas ka. Dakas ti mapasamak. Diyak magustuhan ti aramidin nyo. Agbabawi ak no apay ngay manugotak iti kayat ni papam ang mapasamak. Bidot apang ngedeng. Ken kuna na idi apeke akalay sa ti mapasamak. Iso ngay manugotak. Ngam saan mo't gayam? Peke man kan saan ti kalay sata. Agtalinaid kalatta dito'y balay. Ket saan kanto ang makarwar. Mami, nakaturog ni Daddy Jojo. Wan, Rico, iho. Imapekton ti agas nga inted ko kenkwana. Mami, Oh, apaya kita anak itikas na? Adda kayat mo nga ibaga? saanan na makarwar ni Daddy dito'y mansyon? Apay matan ngay naramid yu tikas do'y kankwana. Anya? Pudno, naalas ti ugali kidi kankwana. Ngam, nariknak nga impatagnak, kas anak na. Saan ang mabalin a panawan na tanidadim? Rumbang nga agtalinaid dito'y balay iti agnanayon. Anya? O sige, Enrico. Ingkakit din maturog. Masapa pa iti klase minton bigan. Sige nga, Rod, Mami. Rumwara kong dito silidyo ka ni Daddy Jojo. Ay, madinday to'y ang mapaspasamak. Diyak kanunungan ti aramiden da ka ni Daddy Jojo. Masapul ang maamuan da ito ni Tito Brandon. Barang makatulong iti sitwasyon ni Daddy ita. Kumusta mo tan ni Jojo? Mari lovely. Jak amo, Mari. Jak ni namnamang agsina kayo. Kasta mo ti kunak. Anya nga, Rod. Kasta talaga. Naangaw ni gasat no daduma. Wan nga rod. Kat bilibakan ka. Ta saan ka anak asawa pay? Ay, saan, Mari? Saan to mapasamak dayta? Uray kas jay ti naramid ni Jojo. Isulat ta ti ay ayatek. Bilibak mo't iti dayta panagayat mo kankwana ah. Wen Mari Andrea, saan akon amaki asawa pay, gaputa ay ayataglatta ni Jojo. Apok, sumango kan iti lamisaan. Asino manen ayat yaw awagam dita cellphone mo. Itay ka pa'y adayal di ta cellphone mo, anak ko. Aw-awagak ngamin ni Papa. Ngam, jak matan maawagan iti sigud a numero na. Ay, talagan saan nalipatan na kunti ama. Saan mo pa'y laang apagparikutan day ta, anak ko? Laglagi pam, adandanin ti panagturpos mo. Di mo riribukan ti panunot mo. Day tangarod na, nang. Kayat ko, ada ko man ni Papa inton graduation ko. Bayam, padasat ti agdamag ka ni Ninong mo a Brandon. Bareng adda maibagana, maipapan ka ni Papa. Agmerienda ka pa, Brandon. Atoy, nagpaisaga na kiti juice ken sandwich para ken ka. Agyamanak, Sir Cesar. Apay nga da ka dito'y balay. At da ka di parikot iti negosyo nga iman manihar mo? Awan, Sir Cesar. Kinapudno na. Nanayas ti taray ti negosyo yo. Ngem nakaumayak, gaputa kayat ko kumaas sarungkaran ti gayem ko.
Ni Jojo, ti kayat ko asawan. Ha? Kwa, Brandon. Nalipat ang imbagakan ka. Nagbakasyon da kini Lala iti Amerika. Tanimbaganin ti sakit na iti puso. Iso ang nagbakasyon da pailang. Kayat da ti agrelax, Brandon. Iswasan mo na makasarita ita ti gayem mo. Ha? Kasta ka di, sir? Ay, sayang ah. Saan kami man lang nga nakapagsarita? Sakbay ang nagluwas da? Sana bali. Agsublidan tumatlaeng. Makasaritam tumatlaeng ti gayem mo. Wen met kid diya, sir. Ah, sige nga rod, sir. Agpakadak pa'y. Ikumustadak tulatan kadakwada nga agasawa. Agpadadang amin na dyan nakasarsarita iti medyo nabayag. Sige, Brando. Makadanon ti mensahem. Hanggang sakbaya pumanaw ka. Agmerienda ka pa'y. Manang Claire, mabit lang! Apay ka di man, Enrico. Awanan panawan ko ang makisarita kan ka. Napatagtibag ak manang. May papan ka ni Daddy Jojo. Ha? Sigurado ka apod no dagiti ibagam ita? Maawatan ka, maawan pa nagtalak mo kanyak. Aglo na ka maditi ugalit iti kalabas. Hanggang masapul adanggam ti ibagak may papan iti amam. Anya nga minday ta. Pangaasim ta ibagam ko man. Umay ka manang, mapantay ti dahi restaurant. Ije tangag sarita. Ang mga nuad da ngamin makakita ka data. Kat ipulong da kadalolo kan mami. Sige, mapantan. Kayat kon amaamuan ti ko na mga ibagam kanyak, may papan kan ni Papa. Nanang, awan ka di pa'y ni Claire. Awan pa'y met, anak ko. Agam amangan no dandanin day jay. Kastoy nga oras kat ti panagaw-awid na. Ay, nangro na kat graduating ang ti apok. Ado ka nung amin dagiti ar-aramiden da ije pagadalan. Sa bagay. Ala, orayan tayo latang din. Nakaluto kayo ka din iti pangrabian? Wen, day talamangan ti aramiden tayo. No sumangpeten ti apok. Nasayat nga ron no kasta nanang. O sige, sumrakak pa ije siled ko. Ta, awagak man gayam ni pare Brandon. Barang ada maibaga na may papan ka ni Jojo. Kinapudno na. Adamat danag ko nanang. Apay met anak ko namti kasta. Amamok ni Jojo. Uray kaskasano. Di na maiturad asaan ang makita ni Claire iti kastoy kabayag. Amangan met no na impluensyaan di asawa na. Kat di namatan kayat ang makita ni Claire. Diyak mo nanang. Kasla tsak patyan dayta. Ngam no kastaman bilang. Talagang rod nga awan asi na iti anak na. Napatpatag pa'y nga rodan ti di na pulos kapkapin ano. Ngam ti mismo nga anak na. Daddy, simangpet ka din ni Rico. Diyak mo, iha. Diyak pa'y mat nakita ti anak mo. Aga magyaman na, gaputa itakalaeng arimuar iti seledyo iti asawam. Kunak no matakuatan ni Brandon nga gliblibakak. Anya? Apay, Daddy, imay ni Brandon dito'y balay? Wen, kat sapsapulen na ni Jojo. Kaya't nakano ang makasarita ti gayem na. Anya? Saan ang mabalin? Sigurado nga agipulong ni Jojo nagsarita da. Daytamit nga rod ti pagamamkak. Sana mabali na mamuan na ti mapaspasama kiti gayem na. Matayak lakit din o panawanak ni Jojo, Daddy. Iso anas kan nga ipupuk ta dito yung mansyon. Saan ang mabalin ang makarwan? Nanang, madanaganak. Apay nga awan mo to ni Claire. Wen nga agpaiso. Rabiin. Ay, inawagam ka din iti cellphone na. Itay pa'y nga awagak nanang. Ngam di namot sungsung batan. Itala ang napasamak ti kastoy. Anya nga ton tinapasamak kan ko ana. Ala, urayan talata. Ang mga nadala nakataktakan na. Di ka unay agdanag.
Awan maday, anapasamak iti apok. Nanang, Ay, wen gayam. Naawagam ka din ni Brandon. wan nanang. Ngam awan mo ti husto asungbat na. Ala, mabiit laeng tamang timplak iti kape. Agkapita, kabayatan ti panangururay ta iti apo. Nakarakaro pa ng balod ti kasasaan ko diti mansyon nyo. Saanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. No di kat maysa nga abalbalay. Sumardan kan. Mangan kakit din. Tsaka yan. Nasaysaya at langan na matayak. Ngam ti agnanayo na pagbalinenak nga adipan kan abalbalay mo. Di nakpagpungtutan ko lang. Di mo amo ti kabailak nga aramidan. Amok nga ado ti kwartayo. Ngam ulitek nga ibagakin ka. Saan nga amin kat magatang ti kwarta. Laglagi pa nyo na iti amam. Sumardang kan kunak! Apay, nasakit ka di adenggan ti kinapudno. Dahito pa di may sa kinapudno. Di ka pulos inayat. No di kat asila ang tinaritnakin ka idi. Kaya't ko pa'y ngagpao ti biyag mo para iti anak mo. Kasukat dahi ti dakkel akatad ngayon kari ti amam kanyak para iti pamilyak. Imanugotak, gapot ta kayat ko agumin awat ti pamilyak. Ngam anya tinaramidyo, linukodak. Kang runaan na, bidot apangedeng tinaramid ko. Dakkala bidot. Sana po no dayta. Ayatin na kumamatan, gaputaga sawatan. Iti oray ka anuman. Saan anapunas ni Lovely di ti pusok. Isulat tati ay ayatek. Kat saanan ngagbaliw na ta. Saan apod no dayta? Siyak ti ayatam, gaputaga sawatan. Sige, derderem ti ropak iti plasig atong pa. Ngam saan to ang mabaliwan ti kinapudno. Kinapudno asaan ka ngay ayatan. Huston! Nagsakit daytay anamuak, Jojo. Kat makitang ita ti aramitak. Kita man no maiturad mo at ti anak mo ti agsagapa. Kan manglakam iti unget ko. Di mo iraman na iti aginak. Awan basol dakin ka. Nakapanawan ni Rico nang itulod kan ka, Claire. Ngam aging ga ita, di ka matagtagtagari. Anya ka ditimbaganakan ka. Oh, nanang! Imarako ka mo ito, anak ko. Apay ka di, anya ti imbaga ni Rico kan ka. Punno gayam ti atap ko, nanang. Dakas ti mapaspasamak kan ni papa. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Dumngag kayo, nanang. Ibagak kada kayo ti amin nga imbaga ni Rico kanyak. Anya? Kasta gayam? No kasta, arig na balod ni papam iti mismo abalay ti asawa na. Kasta nga rod, nanang. Maawatak tirik nam anak ko. Ngam nabilag ti pamilya ni Lala. Iso apatsak anarigat tayo abasta matulungan ti amam. Basta, nanang. Mang panunotak iti pamuspusan. Tapno matulungak ni papa. Rico, agsarita taman. Ha? Mami, makaungot kayo kadi. Wan, talaga ang makaungungot gapo kadagiti aramidam. Mami, Apay nga ita ka lang. Napnapanam, ha? sorry mami. Ado lang amin dagiti research mi. Iswan ladawak ang nagawid. Siguraduam lang, Rico. Tanusan, pagsardengan kan nga agadal. Saan na maulit dito'y mami? Ikarik. Ala, sumrakan iti silit mo. Pangaasim, Rico. Saan kan ama inay nayon pa'y apagparikotak? Naawatang. Un mami. Ay, ang yaman ak. Kunaklakit din numaamuan na. Anak isinara ka kadamanang Claire, kan Tito Brandon. Pangasim lala. Ukarkaram ti talit isaga kan imak. Tapno makaturog ak iti nasayan. Sumarden kan, maturog kakit din. Makaturturog ako. Unayan ti kastoy alangak.
Kaslak matan ayop anay galot di ti kama. Ti cellphone ni Lala. At dalang iti asidag ko. Aramatak na ita. Tapno makapagkidawak iti tulong dagiti pulis. Juan, umawag ak iti pulisya. Kat agpatulong ak kanakwada. Diyos ko, tulungan na kumay ti na ito inaramidag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawa sa napauluan. Biddo, apang ngedday, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. El Oro con Sangre! Pinapalabas, naragsakan ni Lolita, idi pinanaganan ni Don Esteban dagiti singin nga nakda. Nupay saan amaklon da ito'y nga iso ti ama. Saan unay nga karuprupa dagiti singin, ken adda napatad apag dumaanda. Adda siding iti pingping ti pinanaganan ni Don Esteban iti Rafael. Idinto tanapuspuskol ti Kiday, ken nangisngisit met ti Maris ti Kudil ti pinanaganan na iti Gringo. Impasurot na ti apelyedo na Gabriel kadagiti singin, ngem imbatad na kini Lolita, asan da nga agbalin nga eredero, wenno agtawid iti Hacienda Gabriel. Nasaer ni Lolita, ngem naguli maklatan. Iti maysa nga aldaw, nagsawar da Don Esteban ken Benito iti aglawlaw ti Hacienda. Nalawa ti masakupan da itoy, ket di da nadanon ti amin ang nagdagdangan. Imbaga ni Ama Josep ti may papan kadagiti bandido kini Don Esteban. Ket dita, ingkeddeng ti Don ti papanda iti kuta dagitoy. Itagagayem, adtuyon ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Agsagana kayo kini Benito, Ama Josep. Sarakan ni tayo ti kuta dagiti ibagbaga ni Sika na bandido. Ha? Ay, sus, apo. Ay, delikado, senyor. Awan ti delikado no siya tagaraw, Ama Josep. Ala, ibaga ni Sika kini Benito, tagsagana. Agparbangon tayo ito na mapanit ibagbaga ni Sika na kuta. Ay, kwamat, senyor. Ay, di kwa. Ay, anya na kwa? ay, Por qué? Ama Josep? Mabuteng ni Sika kadagiti bandido? ay, kinapudno na, senyor. Ada atraso kadagiti a bandido. ¿Qué? Ama Josep? Ibaga ni Sika, no anya day tana atraso. Solparen tayo. Pinangtaanak di Pangulo da. Naingat ti bilin di commander da, senyor. ¿Por qué? Kwa, No puede. Nala. Ibaga ni Sika kini Benito tagsagana. Daka ito tigiya ni Siak na agturong no sa di man napaset ti Hacienda Gabriel tinagkotanda. Makumikom ni Esteban iti Hacienda. Danda ni saan ko ang makasarita, takanayon nga agdardaras. Senyorita, Oh, aday bagam manang Pedrita? kanayon na kasla mariribukan ka. Ada ka di problema? Kwa, kayat ko kumakasarita ni senyor mo. Ngam, kanayon akasla agdardaras. Adda sa kanu nagkuta a bandido iti masakupan ti Hacienda. Anya?
Iso ang madanaganan ni senyor. Dagiti sa kanupay tinagagab kadagiti napukaw abba ka iti rancho. Iso matlagayam. Anya ko mati ibagam, senyorita. Kwa. Kayat ko apabindisyonan iti padi dagiti anak ko. Addan na ipanagan kadakwada. Tapinanagananan ni Esteban. Ita, kayat ko apabunyagan idan. Nasaya at launay, kan kasapulan dayta. Kat, jak mabalin abo ko dan dayta desisyonan. So akasaritak tupay ta asawak. Malpas tumet la di pa kakumikuman na. Isunton ti panangibagam. Wen manang Pedrita, uraya ka malpas ti problema na iti rancho. Senyor, dagidayin dagiti bandido. Nagaduda. Nakamamak na, senyor. Benito, nagwelta ni Isuda. Senyor, ti dalang agturong iti rancho ti surutan da. Benito, amangan no dagas ti panggap dagita na bandido. Awan maramidan tano kasta, senyor. Vamos, agsublita na jay rancho. Delikado, senyor. Punto! Sakayan tanda kiti kabalyo. Agsublita ni ti rancho. Uwan, senyor. Senyor! Nasaysaya at narog namang lintod kayo ti pagmaan. Saan kasurutan ti business na? Si! Magnatay ti paglintagan, Benito! Partakan ni si Castellon! Ay, apo Diyos. Nagadati sumungod ang kabalyo! Dagiti bandido ka ano? Alerto kayo! Dagiti bandido! Ako! Di kang tataraya! Diyos ka! Kaya't ko pa'y tiagdag! Aglumalak! Ay! Urayin dak! Sumpok ako dito kalagdaan! Sige! Akayan tayo na kinabaka! Adumanan, te pagkwartahan tayo! Sinuwan niyo, kasagawa! Diretsyo tayo at isuki tayo pagpartyan iti baka! Juan! Siluan tayo na kinabaka! Partakan ni si Castellon! Anak ti Chaplo. No apay, nayaw-awan pa'y ni Siak itinagnaan. Naibayag ni Siak na nakadaron iti turod na yan dagiti agumong na baka. At dalaki ti Jayan dagiti bandidos. Ya! Ha! Ya! Ya! Jaske, kung tanaklakit din ni Senyor Esteban, saan ko ang nasurutan? Pinasiwat ko ni Brutus, idi nakagtong kami iti medyo patad na pagnaan. Nung saan ko na nakita pa eh. Hiya! Hiya! Nagdiretsutan ni Titurod, Brutus! Amangan no at dayjay ni Senyor Esteban! Hiya! Hiya! Senyor, awan gawin ni. Iswat na kawarin na kami no, saan kami nagpakita kadagiti nga bandidos. Kret? Binuyalaengan ni da kayo, ti panangakay dagijay na bandido kadagiti aywan yo na baka? At tagarini na kayo! Awan na aramidan ni senyor. Awan na aramidan. Pakawalan na kami. May samat dayta na Benito. Benito! Umasidag na dagos ni Sika! Ay, senyor. Senyor, Ay, Ati.
May samet ni Sika na muno. Awan sirbi ni Sika na taltalkat. Senyor, saan kayo na nasurutan? Ta di dakmet ngamin inuray. Sinapol kayo iti kabakiran. Aging kasabalin adalan tinasurot ko. Anay ko. Kasano pa itan? Pinulpulumanan na baka tinapukaw. Kasano pa'y na mapado dagiti ay waran yo no awan mo't mararamidang nida kayo? Pakawanan na kami, senyor. Pakawanan na kami. Tonto! Muno kayo amin! Awan serbio! Ang yamanak. Adan ti asawa. Lukatan niyo, tiruawan! Awan ka diti tao dita! Awan gayam ni Manang Pedrita. Lukatan niyo! Umayan, Miss Puso! Siya kun ti mangilukat iti ruangan. Umaya kon! Miss Puso, adda ka di problema? Dagiti awanan pain! Diyos ko, adda ka pungtot na. Por favor, Lolita. Umadayon ni Sika iti samon ni Siak. No di kayat ni Sika ti masakitan. Si Miss Puso. Diyos sa manang nga asi. Amok no kasano ti kinarungsot na no makapungtot. Iso nga agtong palak laangan. Apay nga ta. Asino ti kapungtot na launay? Di ka pa'y laumas asidag ni Senyor Esteban, bakit? Apay. Kastaon ay ti pungtot na. Tumukno sa dilangit. Ang mga nusika ti pangidasalan na. Asino ti kapungtot na? Siak. Sika? Apay. Umay ka. Mapantan di tabalay ta di talikod ti bilya. Ijay ti pangibagakan ka iti napasamak. Ala, maturog kayon, Rafael. Gringo. Oray ta pinasuso na kayo itayan ni mamayo. Aday ta. Itulod kung dagiti indayon nyo. Maturog kayon, Rafael. Gringo. Dita. Shh! Di ka na ariwawa, Mang Benito. Patpaturugag da Rafael kan Gringo. Dita. Apay ka di, Mang Benito. Di mo pa'y lakasarsarita ni Senyor, ah. Bayam nga iso ti masidagkan ka makisarita. Tapno natalgad ka. Apay, Mang Benito? Basta. Kasaya at ano di kan rumrumwar dito yung kwartaw nga ayan da kita singin. Bantayam laidan. Sige. Apay nga ta. Apay kit din nagpupukak dito yung kwarto. Inak to agpaangin iti asoteya no makaturogan dagiti singin. Tiyante! Saan na mapunas ti sakit tinagam ni Siak iti napasama ki Jarancho? Dakkel nagatad ti kwarta tinapukaw gapu kadagi jay na itanaw na vaka. Mapan ni Siak di asoteya. Natagang dito'y sala. Awan sirpi dagi jay na kwardya. Naglemeng da amin. Awan gayam ti makaisakripisyo ti biyag na kadagi aywan ni isuda na vaka. Ni idita ti nakatakder iti asoteya. Boy-boyan ni iso dagiti agsabsabong na orkidya iti hardin.
Idita, Ay, da kayo gayam, senyor. Ay, pakawanin da. Pinanawak dagiti awir ko iti kwarto. Agsubli akon itayan. no. Idita. Senyor, bata nyo ti ima. Naglamoyot lagi din ti kodil ni Sika. Senyor. No. Sa nagbutang ni Sika, Idita. Por favor, sumurta kanyak. Senyor. Ay, Diyos ko, isalakan nak. Dakas lakit ti daramidan ni senyor kan. Ditoy, Idita. Jesus, isarap na ko iti kwarto para bisita. Eh, senyor! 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 Ay, Diyos ko, ang inumanak. Ado ti tattaw ijidak kalaruangan. Kayat da kayo makasarita. Tonta! Tanyat gagana dagita at tao! Jakam mo, senyor. Inkay kumakitaan. Anya ti gagara dagiti tao amang sapsapul kini Don Esteban. Anya mo ti aramiden ni Lolita, tapno may panitnek na iti asawa na, ngawan sa bali anak relasyonan na. Ket ni Don Esteban ti ama dagiti singin nga anak na. Gagayem, di liwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insulat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, natalimo daw ni Lolita. Isot gapo na nga impanen da Don Esteban kan Benito iti dispensary. Dita, natakwatan ti doktor nga ginaw ni Lolita. Naragsakan ni Esteban, gapo ta masigurado nan nga iso ti ama tin inawon ti asawa na. Nakunamot ni Lolita asaan anaplano ti pan nakaitaw ti agpitpitik iti saklolo na. Gapo ta saan pa'y arumbang nga agsikog manen. Ngem nakaunget lang ti Don. Gapo iti dayta. Ingkidbengan ni Don Esteban ti panangisina na kadagiti singin amaladaga iti inada. Nagtukyad ni Lolita, ngem naturay ti Don. Ni Pedrita timbaga ti Don amangaywan kadagiti singin iti Villa. Ket apaman akabalanton dagito iti agtrabaho. Agpaidanton at agabo. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Senyor, apay ngi akasta. Anak yun! Anday ko. Diyak kayat na mangeg na sa wento pa'y ni Sikat ikasta, Pedrita. Saan ang nagtaod kini siyak dagijay gaputa-putot idati kamalala ni Lolita? Senyor. Ala, umadayon ni Sika iti sangok. Panaw! Uwan, senyor. Naulpit ka unay, Don Esteban. Pagbabawyam to dagitoy nga aramidam, inton madanon ti aldaw. Agpulo kanto matla iti kinadtakas mo. Nang runa ka dagiti anak mo. Basol mo no tinungpana ka. Nagkuna ngamin ang makibiyang kapailaang. Masya na kada Rafael kan gringo. Dinto pa'y masyan di amada. Si kantulakit din. Rumbang amamuan na nga iso ti amada. Ay na, aday ta ka manan. Awan maganab mo iti kasta nga ibagbagam. No anyat ibagada trabahuam, isaon. Awanen ti adu pa'y asaw.
Edita, agyamanak ta nakita ka di karinderya. Agkalamisaan tan. Si kamot gayam manang hulyan. Juan. Kumusta ni Senyorita Lolita? Kan dagiti singin nga anak da ka di Senyor Esteban. Jak amon no anya ti kasasaad da. Kunak man no si kati para aw-awer. Pimanaw akon. Kasta ka di. Amo, naamuak nga aginaw kanumanan ni Senyorita Lolita. Anya? Di mo amo. Saan? Jak pa'y nagpakitay jay. Manipod pimanaw. Kasta. Apay ngamin na pimanaw ka. Kwa? Basta pimanaw. Jak kaya ata ni jay. Sayang. Awan mo't siguro tinarigat at trabahom ijay. Apay pimanaw ka. Adda na dagsan ang makagapo. Ngam saanan anaskan nga ibagak no anya. No kayat mo, sumarungkar kay jay. Amok amaragsakan ni Senyorita Lolita numapan ka. Sige. Kita no adawayak inton Sabado. Sarong karak man dagiti singi. Benito. Senyor? Isagana ni Sikan Estalyon. Wen, senyor. Uray ni Brutos. Sumurot ni Sika Ejeranjo. Wen, senyor. Ay, italaang manan amapan ni Senyor Gerancho. Sapay ko matawan problema ijay. Tadikit madagdagan ti pungtot na. Siyak tuman ti pagikarunan. Benito. Apay Pedrita. Kasla matartaranta ka. Jak mapasardang dagiti singin iti panagsangit da. Mabisindan sa. Anya? Baunan kalako man amapan gumatang iti pagsuswan da amamador. Ay, sana mabalin. Ada pa panan mi kini senyor. Benito! Mabitlag! Ada pa ibagak! Apay Pedrita. Senyor. Anya ti pakaringgoran ni Sika, Kwa, senyor. Jak mapasardang agsang sangit da Rafael ken Gringo. Mabisindan. Porke? Jak matimbagaken ka na makaammo ni Sika kadakwada, Pedrita? Rombang na insagananan ni Sika iti taraonda. Senyor. Makaammo ka kadakwada, Pedrita. Di mo taktakan ni Benito, gaputa adda papanan mi. Senyorita! Lukatan tiri daw. Senyorita! Manang Pedrita, saan ka makaalis dito katre? Apay. Palitan namin ni Esteban na rumar. Iso asaan ka makaalis dito eh. Makaamukan ka dagiti anak ko. Ngamjak mapasardeng idangag sang sangit. Pangaasim. Mangkita ka iti pamuspusan. Tapno mapakan mo ida. Senyorita, ibagam no niya ti aramida. Matay dagiti anak mo, no kastoy laang. Tilmo namon balong. Mapadpad tibisin mo iti daytoy. Susapo, nagrigatan ti kasasaad yo. Kaya rigan nyo ti anghel. Inusinti nga anghel ang maparigat. Sapay nagrigat kayo matasubuhan. Kasano pa iti panagbiag yun. Amo konti aramidak. Paturugak ida iti indayon da. Apaman ama ipaibos ko da iti tinimplak iti asukar. Asaggat ti inapoy. Inak gumatang iti mamador da iti merkado. Mabiitak laeng taagluganak iti kalesa. Agmamador dantoon, tadimot pasuswan idan ni Lolita. Dita paglakwan iti ag-agas ti ayan dagiti lako a mamador. Sapay kumata umanay ti kwartak nga igatang ko.
Jakmat ngamin nakadawat kan ni Senyorita Lolita iti kwarta. Tajakmat makita na arumwar iti kwarto da. Manang Pedrita? Oh, idita. Adda ka dito tiyandaan? Wan, siyak ti binaon ni Senyora Agosta makitsyenda. Tamad-mad iti bagbagina. No kasta, adda ka pala iti balay da Senyora Agosta? Wan manang Pedrita, agsapsapulak iti pagsirkak at trabaho. Ngam aging gayta, awan pa'y matinasarakak. Kasta? Ne, pasensya kan tag, dardarasak Masapol ngamin nga agsubli ak adagos ijay Villa. Apay manang? Awan katwa dag ijay singin ijay kwarto da. Sige, ditakan. Ni, apay nga ta? Apay? Kumusta nga tan dag ijay singin adi aklunan ni Senyor Esteban ng anak na? Hay, kaasimat dagijay, no di ibilang ni Don Esteban aputot na. Kaasi damay. Nagapo ang Pedrita. Ijay ili. Naggatangak iti usaran dagijay singin. Anya? Sige, ang mga nakariingdan kat mabisindamanon. Agluto ak iti maipasuso kadakwada. Aguray ka. Talaga ka di asanin na pasusuan ni Lolita dagiti anak na? Jak mo, jak pa'y nakasarita ni Senyorita, tadyak pa'y mat nakita. Mala, ingka nga ruden. Sige. Anyan dagiti amo mi abaknang. Di dala maasyan kadagiti awan pa'y amuda nga anak da. Kasla kanula dadi panang babakon ni Senyor Esteban iti radyo. Ang ita, ay sus, nagadun tinakapupok abaka. Nadaras ti panagaduda ng talaga maaywanan ida. Ngawan kumadagiti aga-agab. Problema, ado ko ma. Ada man na Senyor Esteban. Pagtaingan daw mo rin bumisita dito, rancho. Ay, basta ka magparapaap na biyag. Paspasyal iti rancho. Kundi mangkantanawag at inalawa ang kataltalunan. O at nandito tapaw titurod. Pinanong dito ti kabalyuna. Sagay. Pag-arabon na nga tadita. Kagansiban. Umay ni sika dito, Jose. Ay, abanak. Wan senyor! Ay, apay nga ta. Ano nga ta ti ibaga na ta di matan dumanon dito'y. No agtultuloy tinapintas na taray ti rancho, agnayon manan ni siya, iti aywanan ni da kayo na vaka. Ay, nasayat no kasta senyor. Nalawa ti rancho. Agpalawa pa iti rancho, Jose. Palawaan pa, senyor. Si. Nakasaritan ni siya dagiti agalad. Nagpagatang matan ni siya kadagiti maramat na materyales. Ay, nagsayaatan. Lumawa ti pagpasyaran dagiti tarakan. Pasakop ni siya ti dakkel na waig di tabagatan. Napinta si Jay na paginuman ken pagpasinan kadakwada. Uwan, sakop pa'y gayam ti asyenda deje daklawaig di taabagatan, senyor. Si. Ket no addan tugon daway kayat ni siya na bisitahin tayo ti waig. Ay, adu ti makamulan alamas ija, senyor. Si. Kasta ti ko na ni Benito. Ijay kano ti pagkamkamilan day di amanay di dadakkel na igat kanudang. Ay, talaga nga adu ti makamulan ija ita, senyor. Manula ti makadanon ija kadagiti agipakpakat iti barakdok. Kasta? Nasayaat nga rod. No adagon daway ni da kayo kadagiti kadwa ni Sika nagayaywan dito rancho. Da kayon ton ti mapanagkamali, Jay. Urayan mi ti pamalubos mo, senyor.
Tay talagayam. Nawayanida kayo, Joseph. Saan ko naiparit? Petrita, Apay, talaga ka di asaan arom-romar ni Senyorita Lolita iti kwartuda? jak pa'y nga rod nakita. Ni Senyor Esteban mo ti makakamon iti taraon na. Aniya? Isarsarak ni Senyor Esteban ti kanan na iti kwartuda. Ne, kasano daytan? Jak nga rod maawatan noan niya ti kayat da mapasamak. Pagayatan nga ta ni Senyorita Lolita ti di na irorwar Apolos iti kwartuda? Awan amok dita. Wano, marigatan nga aginaw. Kahit dagiti singin ngay, kumustadan. Ay na, nasurok labasit at talo abulan daan na ipasngay. Ngam dandani didan makaraman iti gatas. Kabaalam nga iwanan ida. Kapilitan Saan met ket di asyak ti aglaban, taom umay jay sigod ala bandera da. Di na lang amin kaya ti agtalina o di ti Villa, tadamat anak na nga iwanan na. Ay, makapasikora panunutan. Makapasikora makapadanag ko nam binito. Talaga? Madanagan ang karagi jay singin. Di damat lumukmagan. Sakit, kasla dumakdakkel dagiti boksit da. Anya? Ne, apay adi mo ibagaki ni senyor? Imbagakon. Gamawan samot anyaman na kadakwada. Ay, madanagan ak binito. Asino nga tati dumsag iti nagsardeng akalesa iti batog ti ruangan alandok. Imbag da nakaturog to isaksaklo te kamaladaga. Nigring ko da itoy. Idisok dito ipapag dito sirok ti kay mito. Tain naklukatan ti ruangan. Agiso ka balungwan. Agabay kayo kan Rafael. Uray ta nakaturog matan ti kasingin mo. Aday ta. Inakitaan no asino ti dimtang. Petrita. Senyor. Addan ni katugangan ni siya kitayan ni Lolita. Bisitaan na ni Senyorita. Juan, kadumngag ni si ka iti ibilin ni Siak. Anya dayta, senyor. Di ka agkamali, Petrita. Nalakala ti panang patay ni Siak iti traidor na muchacha no kayat ko. Senyor! Anya ti aramiden ni Doña Agusta, no matakwatan na tipudno ang mapaspasamak kadagiti singin nga puna. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!